Kabeh sudah lengkap. Perlengkapan oke, gari gawangan. Gamelan wis lengkap. Terpal sudah komplit ya, 7 meteran. Timbane nang omah ngurusi omah ra rampung-rampung ngurusi kerjaan Kominfo sik ya ta. Aku kudune iki nganu ki, ngebel konsumsi. Konsumsine iki kudune benjat kok ora teko-teko bocah kae. Ki nang ndi mau mangkat bareng tekan omah tekan kene ora ana wong. Ngirus paket ombone ra jamak. Kok dadi biasa. Apa ya ngaten niku? Anu Gus ya. Aduh, iki rampung iki acarane iki. Acarane apa ora rampung apane? Perlengkapan uruk, perlengkapan lagi iki OTW. Kowe konsumsi piye? Kowe konsumsi lho, megang konsumsi lho. Aku kira ceritane untuk menyuguh para tamu-tamu saka adoh kuwi menu-menu sing sekirane ora tau metu. Menu ra tau metu apa? Kecuali dene pelas sura weling. Ya ta? Heeh. Terus tongseng laron. Bothok kala jengging. Nah, iki gandeng anu larone langka. Mbok oseng-oseng mara tuahmu wae. Rencana iso. Iki anu iki dadi Eros Paki sesuk iki nang daerah-daerah sing sebelah kanan ya, sebelah barat. Kuwi engko nggo camping sing cah SD. Iki kaya Raicap, jambore nasional. Heeh. Ha sing sebelah timur kuwi nggo sing jambore internasional. Internasional. Singapura, Kuwait, Zimbabwe, bareng do rene kabeh. Pramuka. Prajamuda Karana ya. Prajamuda Karana cara kono ya sekot. Sekot. Sekot lho, sekoting lho. Ora ngerti aku. Sekot. Aku kadang camping nang hutan ngono kuwi aku sok ora pati setuju jane iki. Lah apa? Kurangnya pengawasan orang tua. Betul melatih kemandirian anak. Tapi yang ngerti dhewe ton saking mandirine. Nanti anak enak itu tidak cuma memajukan generasi, tapi membuat generasi baru. Kok iso? Wong wingi aku nang kono kuwi. Zaman aku ngomong anakku nang Heroes Park itu, kan ana bakul pirang-pirang. Bakul kuwi dienggo anu to, dienggo camping to. Lah kok tenda iki tak matke gubuk-gubuk. Goyang iki nek lindu kok sing ngobah ming tendane ngene kepala sekolah tok aku ngono kuwi to. Biar kowe ngopo kuwi? Jare kowe niliki. Tak ilang-ilingi kok kadang banter, kadang ora. Kadang banter banget. Tak dodok. Lindu. Pak, lindu napa pripun, Pak? Lah, kepala sekolahnya metu dengan tergopoh-gopohnya. Tak klamben. Kok mboten ngangge aku lho sumuk Terus lalu suwi lah kok gurune wedok metu kok kono. Kowe ndang apa? Tak takoni ndang apa? Lebut anu wae kok niku latihan pionering. Wong Titan kaya nang ngono kuwi. Latihan si mapur ya. Lah mulai kadang aku ki sok gumun melatih kemandirian. Melatih kemandirian. Ning nek masa apa anak-anak masih dalam usia pengawasan, ya aja ditegake. Padahal kaya aku. Aldi ya. Aldi ki tau camping nang kene jaman TK arep arep mlebu SD. SD kelas 1 ki camping. Lho, campingan TK Rampungan. Jadi camping kene akhir usana. Kene nang RA to kae. RA ki apa? Robotul Atfal. Oh iya. Ngono. Kuwi kowe ngeterke anakmu. Tak terke. Aku ya tak awasi rong dina sewengi ning kono. Dadi nang kono kuwi gandeng biyen kene iki urung dibangun kaya ngene le. Oh, wis semak belukar. Wah, saiki aspal urung mlebu kene. Iki urung ana iki bangunan ngene iki. Sekali sik makadam ngono. Oh, saya kricak Mesir. Lah, kuwi gandeng apa jenenge iki lak ya urung ana isih suket-suketan. Wah, masyaallah serungga iki pirang-pirang. Oh, serungga glugut barang glugut terus kutu-kutu walang katoge lak pirang-pirang. Nah, pas kuwi menangi. Dilalah Aldi ning tendone guru lak ra duwe lemek tak gawake. Gurune meso ngalahi anake ya melu. Dadi gurune iku ora lemekan bengi iki turu. Tangi sesuk-esuk apel. Oh, apel pagi biasa. Apel pagi ning ora upacara ya ning pendopo kene iki ye. Ya ming sila ngene iki ye to. Sila ngene iki kaya cah cilik-cilik. Apel harus sarapan pagi. Wah, lebar kuwi kok iki posisine ngene iki kepala apa gurune kuwi. Kok bola-bali diadep bocah-bocah ya. Diadep bocah-bocah karo mbok-mbok wali kelas, wali murid kuwi.
Pertama apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berwibawa mong kepala sekolah ya toh. Lulusan MC toh. Oh, MC. Kuwi terus gandeng ini pakai bahasa Indonesia. Nah, sebelumnya saya ucapkan terima kasih kepada wali-wali murid yang telah yang telah datang hadir anu di sini. anu dirambati kalau jengking. Kalau jengking piye aku lah terus tak cedhaki. Pak ngapa kene ngusar-ngusar saru Pak aku lah ngono. Dadi ngusar-ngusar karo kok ngene iki barang piye Mang? Karo ngene iki ngono ngene iki ngerogo ora kuwi. Ora keruk apa kerak-kerak ngono kuwi. penting adem to paling. Kuwi aku jenengan apa kok ngoten niku. Jijiki. Terus tengune pirang-pirang Mas. dadi kuwi dirambati tengu. Rambate tengu. Ketoke tengune wedok kuwi. Sak keluarga tengune kuwi. Kuwi jane asline mung sitok. Dipenyet to. Udah seripah rono. Ya lagi wis. Wis bahagia banget iki nang kene iki. Wah, wis dibangun. Wis pakok iki. Wah, jan kuwi ngopo ngulat nyekeli weteng nyekeli. Aku dulu ngoneh iki. Kuwi ngapa to? Kowe ngerti tak critani to? Kuwi ngapa to kuwi? Mula aku ki ora gawe konsumsi dina iki ya gara-gara anu ki lho. Pola itu tubruk iki lho. Minggu sing paling penak piye? Ngene. Aduh, kepentut tenan kowe. Kepentut tenan. Sorry ya sorry. Aduh, ke barman strawberry po. Betul. Kon tutu mambu badan Sarapan badan. Tapi iki. Tak critani tak 5 dina kepungkur. Heeh. Aku tuku Mambu tenan. aku tuku tangane tubruk payake lho. Jam 4 aku tuku, jam 4 mulai, jam 5 tuku payek. Heeh. Jam 6 tekan omah. Jam 7 aku dinner. Dinner karo keluarga. Oh ya tek-tek bener wong sugih-sugih lho dinner. Dinner ya toh. Aku, bojoku, mertuaku, anakku. Wong papat. Lah kok saiki aku urip karo mertuaku to. Oh, melu maratuwa kowe saiki. Lah nang omah kono kadole. Oh, wis ora tau. Tak nggo ngeslot. Apa ngeslot apa? Terus aku saiki melu mertuaku. Oh. Ya, lah kuwi sakpene digusur saka kuwi. Heeh, saiki aku melu pahaman 9M. Apa 9M? Madep mantep. Heeh. Mantu melu mara tuwa. Oh iya, kuwi gek 5. Ah, Gek 5. mara tuwa mati, mantu melu marisi. Oh iya. Tambahin neh ora? Lah apa ono meneh? Mara tuwa muring-muring, mantu minggat. Ngono kuwi ta. Dadi 15M. 15M. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa pancen uripmu kuwi kaya ngono, kahananmu pancen kaya ngono kuwi ya to. Sekeng to. Wis kok sithik. Lepar do mangan kabeh. Oh. Rampung to, mecangan gori nak tenan wah ngetan kaya. Jan gari. Wah, jan Kuwi ra hobi umum. aku kan. Hobi to aku jan gori. Ora rampung ming kerupuk, dinner iki ya ming kerupuk payek kuwi mau. Karo payek kuwi mau. Payek itu rampung jam 09.00. Jam 09.00 apa? Kowe ngerti to omahku rak WC-ne ming 1. Ya rata-rata omah ya WC ming sitok. Masa omah iki kena penyakit jeng padang. Apa? Penyakit kok padang. Apa? Disenteri kuwi. Kuwi disentri. Anek Disentri, awal-awal dudu disentri. Nah ya kuwi. Disentri. Papat iku kena penyakit kuwi kabeh. Weh. Wah, rasane. Salah makan Aku ki nganti ra kober anu lho. Nganti ra kober nutup kamar mandi lho. Kok iso? Ning kepancen nanggonmu kae ya iya. Heeh, nenek. Aku metu mertuaku metu bojoku, anakku. Suatu ketika bareng wong limo bareng. Wah, ora karuan bentukane ki wis wah umum kan. Gotong royong ya. Ora nyambut gawe nganti kepidak barang kok. Iya, aku celake. Ngene iki. Lah aku ngejaki kowe bar iki. Heeh. Iki kan saiki jam 10 ta iki. Iki ya jam 10. Angko jam 12 tak tubruk arak bakulan rene wis mbek aku. Oh ya kowe konsumsi ya ditepuhke barang-barang ya. Oh konsumsi anu tuh, Bro. Heeh, golek berarti jawaban kok iki. Ayo ditanjeki lho. Heeh, no. Wah, iki lah tanggung jawab perdagangan anu ki ilegal ki ora lolos BPOM. BPOM ora dienggo kok kuwi. Heeh. Dianu ditanjeki. Heeh. Wah, payah iki. Aja tok kendalan lho. Gak aku mau aku minggir. Mas Garang, wih gantenge, elok-elok, ya ampun. Piye? Kok ngendi kowe?
Awi gak bingung. Lah bingung apa? Bingung ngentekke duit. Iya lah sombong. Bingung ngetek duit to. Wis kene utangmu mbok bayar. Oh, itu menjadi zaman prasejarah nanti. Itu Oh, nggak zaman bisa. prasejarah Itu utang kuwi tak adake iki museum heritage. Barangan. Tak kandhani. Aduh, jagonge wong sugih ki yo beda to. Astagfirullahaladzim. Iya. Iki ana berkah kabeh to. Wong sugih iki beda ngene. Saiki kan aku dadi pengusaha sukses ki. Lah iya. Rakatan usaha payek to. Lah iya. Awi nembe bar saka airport. Airport. Ayo sing nggo mendarat ki. Airport. Nah, kowe. Wah, Awi iki bar saka Zimbabwe. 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 Urusan Wah, temen. urusan bab ekspor imporan. Eksporan aku ora ngimpor, eksporan gitu. Wah, aku mung 15 menit. Kakak Isa nang ndi mau Zimbabwe? Zimbabwe. 15 menit. Mbak, ya. Ora mungkin. Kandhane aku iki nggo pesawat telepon. Kowe iki kowe lah saiki parete banget ya. Ngerti ora? Iki mau aku pakai pesenan seko Kominfo. No, Bumeta 5 ton kacang. Sik. Aku di kowe iki kenapa ora? Astagfirullahalazim. Yo piye? Astagfirullah. Ngene. Yo ngene. Aku ki wis mempersiapkan karo kanca-kanca ning India. Mau kan nembe bar ketemuan gitu. Aduh temen si India. Ayo, saka Zimbabwe, Tekstil India. masa? Oh. Terus Wis tak siapke. Rencana pengeksporan selama sebanyak 500 M. 500. Kerimbang 500. Produknya awak dhewe kan wis go internasional. Tuh Wah, yo. Wis sesuk aku wis arep mendapatkan omset kurang luwih 500 M. M 5.500. Ya aja. Ngene. Aku butuh bantuanmu untuk bisa membranding produk. Lah, nggo branding itu kan kuwi iki butuh sebuah ikon. Men jenenge kuwi engko dadi produk sing apik terkenal. Aku siji butuh jeneng sing pas karo butuh ikon. Kira-kira peyeke awak dhewe iki arep dijenengke apa? Tup. Bro, peyek, yek bro. Iya, Bro. Tuyek. Gitu ya. Yo, apik to. Kuwi mau wae, piye nek tak jenengke yek bro? Mudah dikenal, mudah diingat ngono lho. Mosok cang bro, kacang itu bro. Ah beda engko. Aja. Aja yo apa. Kacang iki nek ora ana tepunge beda engko. Yek bro, terus mengko dikeki ikon. Ah kowe gek ngene iki bro. Apa kuwi? Set. Wile. Wah, apik kuwi bro. Sesek jagonge wong sugih beda. Ya Allah. Iya. Kok kayak mambut rasi sih? Kok mambut rasi sih? Sikilmu lah. Wong sugih kok sikile mambut rasi. Oh, nembe bar saka pesawat ya to kan rung cuci kaki. Tak Iya, tudui. pesawat ya, Tak takut tudui. kabeh. Tak tudui rencana pengeksporanku. Wih, keren. Wih, list akeh banget toh? Iya. List pertanyaan. Berarti toh kita itu harus mempunyai reseller. Ben kaki produk kita tuh mendunia. Lah iya. Nek iso dhewe kuwi kudu gawe produk meneh. Piye carane biar produk kita kenal? Mongko tak gawe ke men dadi reselling akeh. Reseller. Weh, reseller ku akeh. Kuwi engko ketika 2 orang nanti bisa dapat 2 orang lagi kono dapat bonus bertingkat. Oh. Piye nek dhewe gawe ngono? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beh, kok laga-lagae ono embleme anggota dewan. Sok-sokan banget. Ini alhamdulillah. Iya. Ganteng kok Nggih, ngono ae. ini saya dari Sing kejauhan ganteng tadi iki kok lihat kok rame temen apa iki mau iki. Oh iya jelas. Ini loh, Ada apa Pak. ini? Pengusaha kaya raya kan harus rame kata. Usaha apa ini Mas? Usaha apa Mas? Usaha peyek. Oh alhamdulillah. Ini alhamdulillah. katanya tadi dari anggota dewan, betul ini? Ya saya benar wakil Dari dari mana ini? jenengan ini saya. Oh, Berarti anggota dewan asli. Alhamdulillah. Iya enggak apa-apa. Jeng, tun. Tenan rada isin aku. Enggak apa-apa, monggo. Gimana? Kopi nopo kacang?
ini kopi apa kacang ya boleh lah. Maksudnya kan kacang kacang. Boleh. Bro ya kacangnya di anu bingung. Iya. Ya ampun, Bapak Apa kok ini, bisa sampai ke sini? Ya, Tadi ngapunten Pak, alhamdulillah. ngapunten. Duduknya anggota dewan pripun caranya, Pak? Wah, ditanya anggota dewan biar diwakili ini. Biasa. Oh, Dewan ini ya tak biasa, kasih Pak. tahu duduknya orang kaya. Pripun, Pak. pripun orang kaya gimana? Walah. Oh, nggak tahu. Wah, luar biasa. Hati-hati Duduknya ngomong anggota si dewan kondol. sama orang kaya. Duduknya tuh bro beda lagi, Pak. Pripun, Pak? Gini. Gimana, Bab Pak? aku tadi lihat Pak di radio tadi saya baca. Ada yang namanya ekrab. Nggih. Bingung kula Pak. Aku ki pengusaha besar UMKM dari kecil sampai besar. Wah niku sebagai wakil rakyat iki janjane ekrab niku napa bingung kula ki. Google ngasih paketane telas. Oh, ngoten. Nggih. Dados gini, Mas Mbak, ekraf itu walah matur suwun malah ngrepoti niki. Iya. Ekraf itu suatu bentuk konsep pertumbuhan ekonomi baru. Nggih ta yang berasal dari ide, dari gagasan, dari kreativitas, inovasi. Nah, misalnya kayak jenengan tadi, pengusaha apa itu tadi? Kopi sama peyek. Itu dari situ aja jenengan sudah melakukan satu ekraf pertumbuhan ekonomi baru melalui produknya peyek. Ya kan sumber daya manusianya dari jenengan itu berarti jenengan sudah kreatif itu termasuknya itu. Aku jeneng Nggih. kreatif ngene iki. Itu bisa Subjek itu dikembangkan tidak cuma di Purworejo Iya. tapi di luar. Wah. Bisa itu seperti itu. Luar di Magelang kan luar. Bisa. Oh berarti ciri-ciri ekraf itu bisa mengembangkan Iya, produk gitu ya, Pak? bisa lewat kreativitas Lewat itu ngomong produk-produk. Ya macam-macam produk-produknya itu macam-macam. Salah sak wijine nggon awak dhewe Ya, lho. produknya yang berasal dari pelaku usaha itu. Iki nyuwun ngapunten, Pak. Ini kan nonton kopi asli ya. Cobi anggota dewan dari ekonomi kreatif ini kopi ini lokal. Kopi dari Purworejo. mana ini? Purworejo pokoknya patah niki. Pandan Rejo. Wow, alhamdulillah mantap ya. Asli Purworejo sedaya. Siap, Jadi, siap, siap. Ngapunten nunjuk anggota dewan ini kali. Orang kaya kan pasti tadi. Nek orang kaya gimana orang kaya? Wah. Wulu. Ngaten Pak, ngapunten Pak. Karo mancal barang ora Wah, sikile. nggih Pak? kadang Oh. cocok balik barang kok ini. Kan bebas. Orang kaya kan bebas sultan ya. Niki monggo pun nunjuk. Nggih, matur Asli suwun, kopi Pak Purworejo Cobi, ini, tak Pak. cobi niki nggih. Lah berarti ciri-ciri ekraf itu apa mawon, Pak? J. Tadi belum perkenalan, Oh, kenalan iya. Pak Bile. Nggih, niki saya belum tanya, kan kita belum tanya. Niki sinten terus komisi berapa kan? Saya juga calon. Dewan Asli nopo sanes kan perlu. Nggih, ini kan perlu diperjelaskan asmane sinten Bapak terus mangke Iya. di komisi berapa kan biar Nggih. saya juga percaya ya toh. Nggih. Ya, kami dari Komisi 3 ini Mas Garang sama Mbak Tubro. Iya. Wah, namanya seksi sekali ini Mas. Wah, nggih, seksi. 5M kok. Ya, kebetulan kami dari Komisi 3, jadi komisi kami itu tupoksinya terkait dengan pendapatan dan perekonomian, keuangan. Ini sesuai dengan ini salah satunya yang hari ini, yang Mas Garang dan Mbak Tubro ini sudah laksanakan terkait dengan kegiatan pengembangan ekonomi. Luar biasa sekali ini. Jiwa mudanya top lah Mas Garang ini. Wah, sematur suwun nek niku Pak. Atas sing ngalem Iya. kula. Tasih jenengan tok. Iya. Ini di sebelah saya, monggo kolega kami. Nggih, nama saya Sigit Aprianto. Nggih, dari Komisi 3 nggih. Dari komisi 3 juga. Dari ya? Komisi Oh, sami 3. nek niki asli Pak Sigit, Pak Hendro. Pak Sigit itu asli anggota dewan komisi 3 nek kula kan Ya. anggota dewan banyak komisi. Siapa tahu calon ke depan. Wah, Nah, bismillah Pak. amin. Bismillah. Iya. Tadi apa tadi? Disampaikan kaitan dengan ciri-ciri ikraf itu Ikraf. seperti apa? Iya. Iya. Tadi di awal sudah disampaikan oleh Pak Sigit kaitan apa itu ikraf. Kemudian tentu di situ ada ciri-cirinya. Yang pertama, yang jelas bersifat kolaboratif di situ. Ada kolaborasi bersama, baik itu dari pengusaha, pemangku kepentingan, panjenengan sebagai bagian dari stakeholder yang ada di situ, tentu
ikut berkolaborasi di situ. Kemudian jiwa mudanya harus ada ini. Kreativitas untuk pengembangan ide dan gagasan itu juga menjadi salah satu dari pengembangan ekraf itu sendiri. Ternyata ini sudah dilakukan sama Mas Garang sama Mbak Tubruk ini. Tinggal nanti pendampingannya bagaimana, dukungannya dari stakeholder yang ada seperti apa. Nah, nanti kita bersama-sama ke arah situ, Mas Garang, Mbak Tubruk. Mas Garang. Iya. Kemudian yang namanya ide, ikraf itu konsepnya adalah pengembangan ide itu sendiri. Kemudian di dalam ide itu tentu ada ciri khususnya. Ciri khususnya apa? Yang jelas ada cakupan yang luas. Namanya gagasan itu kan tidak ada batasnya. Betul. Kalau kata Pak Sigit ini no limit ya Pak Sigit. No limit. Nah, ini yang ketiga itu. Kemudian yang keempat tentu sama juga, di dalam situ ada kreativitas ide yang luar biasa. Konsep intelektualnya ada di situ. Nah, ini secara umum bahwa ikraf itu harapannya bisa mengembangkan potensi dari SDM yang ada, terutama kekayaan intelektualnya itu dikembangkan. Saya itu dulu hidup di era 2000-an. Artinya pengembangan pengembangan gadget, saya belajar dari itu. Di era 2000-an kalau masih ingat tuh, ada yang namanya merek gadget namanya apa? Kalau boleh menyebut merek, ada Nokia dulu kan. Nokia itu dulu kurang apa? Luar biasa dulu. Tapi karena satu dari sisi manajerial kurang baik dan kemudian tingkat kreativitasnya itu kurang, mereka akhirnya hilang. Ya, itu kita juga harus belajar dari situ. Kemudian kalau kata Mas Sigit ini, wong Jawa itu juga harus dinggo Jawa nih Mas. Ya. Saya belajar dari Pak Sigit ini, kita harus sa dan sa. Ya, dalam apapun kita harus melakukan itu. Yang pertama kita harus sabar. Seperti Mbak Tubruk ini prosesnya tetap kita dalam keadaan apapun, apalagi kita baru mau berangkat atau dari setelah era pandemi ini kita harus sabar. Ya, harus sabar menghadapi situasi apapun. Kemudian yang sa berikutnya kita harus sare. Ya, kita harus bijaksana memaknai apapun yang terjadi. Tidak boleh gegabah, ya. Diajak apa tadi? Saya sepintas dengar diajak kerjasama sama Mas Garang ini, kita harus teliti dulu. Seperti Mas Garang cocok sekali ini. Ada orang datang, jangan gegabah, dikira anggota dewan padahal anggota dewan beneran. Jangan prank Pak. Ya, itu yang kedua sah, kita harus sare. Sare. Kemudian yang ketiga kita harus saleh. Dalam melaksanakan apapun kita harus melibatkan kuasa Tuhan. Karena apapun yang kita kerjakan akan percuma kalau tidak ada ridho dan berkah dari Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Itu mungkin Mas Garang, Mas Tubruk. Wah, luar biasa. Luar biasa ya. Luar biasa nih wis ganteng-ganteng kok kayak ganteng. Ampun dangu-dangu to mriku ya aku kalah ganteng ya. Siap. Oh, kula wingi ditangleti tanggane ponakane kula. Niku wonten ing takon sub-subnya nggih ekraf niku bingung. Anten kan kathah niku. Banyak sub ekrafnya tuh sumbernya banyak. Bisa dari kriya, kerajinan rakyat. Kirain nama orang. Enggak, Iya. kuliner. Kuliner. Ada dari fashion, ada dari seni pertunjukan, audio, radio, televisi, banyak sekali itu. Banyak, bersumbernya banyak. Kalau kita lihat potensi-potensi yang bisa dikembangkan di ekraf banyak sekali. Banyak. Jadi banyak. Wakeh ternyata. Banyak. Jadi kreativitas kita harus dikembangkan. Iya. Tentunya dari anggota dewan pasti mendukung kreativitas dari anak muda. Tentunya kembali lagi untuk rakyat juga. Ya, kalau untuk kita petani. bisa berbicara di Purworejo, itu yang bisa kita kembangkan ya ada beberapa seperti dari kriya, musik, fashion, seni pertunjukan, itu bisa dari situ. Kuliner juga itu kan ya itu bisa. Banyak potensinya. Di Purworejo itu banyak sekali potensi yang melalui ekraf dikembangkan dari spot-spot itu bisa. Banyak sekali. Kita nantilah bareng-bareng dari kita, dari pemerintahan daerah, dari stakeholder yang ada, OPD, masyarakat, pelaku usaha semua. Kita bareng-bareng gimana caranya
setelah kita kemarin pandemi 2 tahun, nah ini kan sudah bertumbuh, Iya. berkembang nih, ekonomi sudah mulai naik lah itu. Bareng-bareng kita wujudkan itu, gitu, seperti itu Mas, Mbak. Oke, berarti bangkitnya setelah Ya. pandemi ya kan, ini luar biasa. Harus Terima bangkit. kasih. Lah Ayo PT-mu kok berakor dhewe kok. ya piye kok dodolan kurang payu gara-gara pandemi kan. Sebentar, ini kok ada telepon ini. Oh, ngangkatnya telepon anggota Bu. kita. Halo, assalamualaikum. Nggih. Siap. Kita merapat. Nggih. Maaf, ini ada kegiatan lain. Nggih. Kita mau ketemu juga teman-teman kita, ada Mas Eko, ada Pak Untung. Nanti kita komunikasi Mas lah. Eko, kayak- kula kenal Pak Eko jaringan Nah, IJS. Wah, niko kula tepang akrab siap. sama Nanti Pak Eko kalau kita jaringan. ketemu, Cuma ya beliau siapa nggak tahu tepang sama saya. Ya, nanti siapa tahu lah kita komunikasi dengan beliau bisa datang ke sini. Wah, luar biasa nanti dibantu ya Pak. Siap, ya. siap. Nggih, Iya. gitu aja. Ini terima kasih. Terima kasih ya. Kula namung tetep pesen Pak. Iya, Nek kepanggih iya, kula iya, sama iya, Tuh Bro iya, Cangkir iya. Kafe harus sa dan sa. Sap, Harus siap. sabar sare soleh. Nggih, nggih. Siap, Matur siap. suwun nggih, Mbak nggih. Saya tak melanjutkan Nggih, perjalanan matur ini. suwun. Terima Mas kasih. Gagem, Pak Indro, matur suwun. Waalaikumsalam. Kene, kowe protes kudune sih. Pewe. Bubar warungnya bubar. Aja ada percaya tuku kene iki. Nah, aja percaya tuh kene. Rana mendorana udan ngopo kowe ngeting-ngeting meso-meso. Hah? Maksudmu apa? Anu cerita ngatus rasaku iki. Aja jodoh. Kok sik Bro jaket to, Bro. Bro Iki jaket. ngopo? Kowe iki ngopo? Asal berat. Dolan koyo ngono kae. Iki, wetenge ngene kaya ngene iki. Ya jan wetenge gendut. Goblok kaya ngono iki mau ra rampung. Kowe ngopo sih lairan? Guru mangan peyekmu. Heh, Pak Iso. Peyekmu mengandung racun. Kok ngawur? Mengandung racun. Jangan asal ngomong. Ngawur wae lho. Sepro sprene, andani sepono sprene iki. Sing wong do pesen nang peyekku ki yo aman-aman wae. Iki tok lho. Ah, saisane. Iki kok minggu iki sak keluarga. Sak omah lho nggonku ki. Lah ya, Maksudnya sak keluargane njero weteng? Sak keluargane njero weteng. Padha mangan peyek. Oh. Mbok wetenge bermasalah. Mbok, kowe nganu asam lambungmu naik. Ora usah sama lambung kok sak omah bareng-bareng ya ya mungkin. Sing mburi. Ngono, sing mburi ngono. Harus ora ngutus ngono. Weh, tapi nek kudu weteng bermasalah sih, ora anu bermasalah. Kuwi wonge sakabehane bermasalah. Awe kelingan to. Limang dina kepungkur. Lah iya, kowe ki tuku peyekku. Ah, bae tak komule. Lah terus, Mulai kono jam 4. terus. Aku tuku jam 5. Tekan rumah jam 6. Bar 6 dinner aku. Dinner. Kangen gori. Ajo. Kowe Awi bayek ngonamu. lho kok iso ya masa ya peyeke. Itu dinner to rampung setengah 8. Asa omah. Ngawur banget ya. Wah, tapi sak ngerti ku payek itu. Omah wong papat. Sik. Ana telepon. Sri, Adikku to. Sri Python. adine dinjet. Adikku jeneng iki. Halo. Jeneng kok Sripa. Sok nang sik, Jan. Halo. Piye? Mbak Yu piye? Lho. Sakne. Sakmo tuane. Ini rumah sakit toh? Rumah sakit Jet. Tekoki tadi. Wis ning rumah sakit. Sak keluarga. Wis mati dong. Ngawurmu. Oh iya. Ruang apa? Oh iya, Edelweiss. Aku rasane. Ya mungkin bangsal jiwa. Oh, maksudnya iki gak nang liwat Edelweiss, iki gak liwat iya, Edelweiss iya. urung mlebu kamar. Sapa sing nang rumah sakit? Bojomu sak anakmu sak maratuamu. Tak ngomong dulu karo Kenapa ya? Sri Pak. Anu Jeneng ya nek iso Sripa. kan ya, Mbak Yumu karo ponakmu ditolong sing apik-apik nah. Mbokmu kira-kira rasah wae. Sampeyan lho mertuaku iki terus nendang yo gen terus kok marisi ya. Ya, Ora ngawur karo wong tuamu iki Aben. nemu anake wis gedhe. Sik pokoke diopo karo kabeh piye carane ben do mari sik ya. Lho, iki mau wis Regane apa kuwi? oh sik. Lho, iki mau berarti wis kok ICU. ICU. Heeh. Aduh. Wis tengah-tengah. tanggung jawab iki.
jawab. Iki lho wong randuwe. Ditanggung BPJS barang aku. BPJS lu gak 7 tahun. Cah papat iki sorane 10 juta kurang. Pira 10 juta? Nganune doktere apa? Oh iya. Heeh. Oh ini wis uji lab. Heeh, uji klinis. Wes kira. Endorfinnya sudah keluar belum? Keluar mana oh? Hormon testosterone sudah keluar. Ya. Kira-kira iki kepiye? Wis uji klinis. Hasilnya piye? Hasilnya keracunan. Ya ora keracunan. Keracunan makan. Keracunan makan. Aku niki. Oh, anu makanan lek bar tuku iki. Heh? Gawe. Gawe apa? Ora apa kok aku mung tuku kok dina kuwi kok. Oh, iya. Oh, ora mergo payek. Oh, payek. Oh, ini ban payek. Ban payek. Kamu jawab kowe. Wah, iki. Oh, iya. Ya. Sik to. Ya rada gesek to. Iki kepiye? Iki dadi iki statusé Jomblo. Oh, iya. Oh, berarti ora anu to? Ya wis, Waalaikumsalam iki. Mbak Yumu sak anakmu karo maratuamu di anu ya, diopeni sik, heeh. Ya, Waalaikumsalam. Ngapa? Bojoku keracunan. Keracunan apa sapa mergo payekku? Oh. Kowe winginane man payek karo apa iki? Ya kalau jangan gori keseneng aku no. Jangan apa? Gori. Sik, kira do perlu tak sidang ya toh? Kuwi gori sing masak sapa? Mertuaku. Maratuamu. Masak kapan? Nek masak ya sadurunge poso. Ya kuwi. Wis kok sadurunge poso sama pangan kudu Transaksinya. Nah, berarti saiki wayahe awak dhewe nuntut secara hukum yuridis perdata konstitusional iki wong loro iki. Sudah menyemarkan nama baik. Tak lebokke ning kebon binatang. leboke nang penjara. Kebon binatang. Lah iya wong buktine wae kowe iki keracunan ora mergo. Ora mergo payekku. Nah, berarti iki sing kita tuntut mendingan awal iki kita sudah menebarkan fitnah, berita tidak baik, berita hoaks, tindakan tidak mengenakan. Ya bro, kancan-kancane koyo ngono aku sebagai teman sehati lho. Makane diluknan sik, dicerna dulu masalahnya apa. Ya anu. Oh, nek bisa kayak mencret-mencret ta, mbok raimu tombeloke kono kan diilang mencrete ya to. Jane bingung iki jane produksi apa? Ayo payek. Ketoki ono wong DPR nang kene. Ini nang Indonesia pakai ora masalah. Ono wong DPR ngene. Wong DPR apa DPR? Ya maksudnya anggota DPR. Asli po kawe? Asli. Tenan ora? Engko ya sing wingi ngapus-ngapusi. Ah, sing iki timbane ora. Pun tak ngapunten Pak, pun tak ngapunten estu. Minarga Pak. Kowe nggawa lurah karo kaum kondi. Ora iki naib. Pak lurah Pak kaum. Kok lurah Pak RT kelas? Apa? DPRD. Wah, aku tuku wingi ning nggon kae, nggon stiker-stiker akeh ngono kuwi. Ora ngono kuwi tak critani. Piye? Kuwi aku mak bar saka toilet to. Nah, piyambake nggih saka toilet terus aku ora nggo duit receh. Dibayarke Pak Eko. Pak Eko Pak Untung saka anggota DPR. Le ning toilet barengi apa piye? Ya. Barengan apa piye? Rene to. Piye to? Takon sik. Heeh. Sopo jane? Anggota dewan Dewan kesenian? DPRD. DPRD. Dewan Perwakilan Purworejo? Daerah Purworejo. Mosok kok Temanggung. Weh, kalian bapak sinten, Pak? Wah, Eko Januar. Pak Eko ya? Pak Eko Januar. Masuk Pak Eko. Nama panjang apa pendek ya? Pendek nanti dilus-lus panjang, Pak. Panjangnya pendeknya kolok-kolok. Apa? Jambane kalau ke Kalau bro kuwi Kacang-kacang. tadi. Sulaya. Gak kopi no. ngersake kopi kacang. Pun kersane. Aku nggih saged kopi. Kula niku napa mawon masuk tajin wonten mboten? Gede kuwi no. Dadi ngene iki mau. Sik ngene, rodok geser. Iki kan lenggahe anggota dewan. Iki lenggahe wong sugih beda. Iki lenggahe wong melarat rodok ngisor ono. Lenggahe anggota dewan rak ngono, lenggahe wong sugih. Piye? Iya. Oh, kudu wong sugih nek ku jan wong ayan. Ora Lho.
Monggo kopi. Ini kopi khas dari Purworejo, Pak. Oh, iki ya anu. Kopi beneran? Nah, yang jual itu kopi bener, Pak. Kopinya khas Purworejo, gitu, Pak. Yang bakul itu endemik Purworejo. Nah, itu. Wah, iki. Kita coba ya. Itu sebangsa luwak-luwakan. Lek ngunjuk pripun, Nek? Hah? Asik. Wah, ngunjuk anggota dewan. Coba Pak Eko ditunjukkan ngunjuk anggota dewan. Oh, anu Pak, niku kopi sekian kali geseh. Mulane dugi mriki pun adem. Biasa Pak, kopi gini. Kopi. Oh, niki kopi bareng enten malah, Pak. Apa? Teng mriki dodolan tempe. Ndak iya. Aku sih tapi tempene tempe ngeten ah. Oh, iki karo Pak anggota dewan kok sak Darane apa kok Malah tempe? rabos. Monggo. Niku tempene kula, Pak. Piye maksudnya? Tempe mendoane kula. Tempene Kulane damel nang Mriki sini. ah niki ya dodol kacang. Kula niku anu to, Pak, ning goreng tempe geseng pinggir to niku. Ayo sing tengah. Derek mateng. Kacang nggih enten. Tapi enten tepunge kacange, Pak. Lemone ya wis anu yo, gampang saiki golek minyak. Oke, lah wingi keluar rebutan iko ele. Rebutan lengo? Rebutan lengo kali ibu-ibu. Rebutan arisan. Rebutan lembayan. Bentar toh, Pak. Mas. Iya, Bapak itu dari komisi dari tadi. 1. Ora, komisi 3. Oh, komisi 3. Iki engko wae, Mas. Oh, iya. digawake sih. Lah ya meja Gawake, iki gawake, disele karo gawake. kae apa ya mau ke ya bakul. Enak ini, kopi lokal kali gesing. Ayo. Nggih, Juara, sing juara. juara niku. Bapak itu dari komisi 3. Saya ada komisi 3. Berdua, komisi 3. Pak Sondong. Jadi saya enggak berdua, sendirian. Oh nggih. Sendirian. Biar tanggal iki ngene iki Ya, bener. Angel tenan iki jan wis. Wis cocok iki. Ora apa-apa. Pancen golek iso angel-angel niku lho. Angel, kene iki yang duwe talent dewan dhewe. Iki lho, adewe iki perlu bertanya tentang piye carane kowe iki ben luweh taraf ekonomimu lebih meningkat. Wah, angel bahasamu dhuwur banget saiki. Lho piye to? Kene SE. USE. Iki apa? Sarjana etok-etokan. Jadi iki ben taraf perekonomianmu tuh ada meningkat. Iki mumpung Pak DPRC to. Kuwi takon, piye carane? Piye saran dananu apa jenenge ben kowe iki bisnismu bisa maju lebih maju ke depan Ya ora mundur to nek maju to. Eh? Ayo sapa ngerti karo dikai dhuwit ku. Ngeten, Pak Eko. Nggih. Kalih Mas Untung kan. Oh, Pak, Mas Wale ya. Sorry. Rada enom yo anek Mas. Bro. Protein soneta Mas. Berhubung tidak terpencar, ekonomi kreatif itu pengembangannya seperti apa? Ekonomi ekraf ya. Ekraf. Sektor ekraf ini kan sektor yang basic utamanya atau modal utamanya adalah kemampuan sumber daya manusia. Kalau dalam bahasa kauman namanya human resources. Asik. Wah, Rada nganu, iso nyandak. Oh masih sih, frekuensinya agak celewaset tuh sih. Nek kira-kira nomor daripada konslet engko kan mending tak. Kauman niku kecamatan Longden yo to. Oh, Human resources. Ora kuwi sebelah nabire sithik terus ning gone. Human resources. Sumber daya manusia. Artinya di situ kalau kemudian dahulu di Indonesia itu pernah ada namanya oil bomb. Jadi bom minyak Oh, bomi. tahun 80-an sekian. Jadi ekonomi kita itu naik karena adanya sumber daya alam. Ekspor ya. Waktu itu. Nah, hari ini yang kita ingin kembangkan selain kemampuan sumber daya alam itu kan habis, Mas. Dia akan dan tidak ada apa namanya daur ulangnya. Nah, kalau ekraf ini adalah pendekatannya kepada human resources, sumber daya manusia. Di sini ada ide, ada pengembangan gagasan, lalu kemudian ada kreativitas, ada inovasi. Di basicnya itu adalah sumber daya manusia. Ini yang coba kemudian pemerintah hari ini, pemerintah pusat melalui Kemenparekraf, ngerti ra Kemenparekraf? Wah, gue. Kementerian Pariwisata Ekonomi. Ekonomi Kreatif. Wah, iki. Saya kira udah pinter, Pak. Gantian wae aku sing nang kono. Kamu cah meletik dari tadi Kemenparekraf itu. Ya, Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, dan itu kemudian ditangkap kira-kira oleh pemerintah daerah. Hari ini Dinas Pariwisata itu Dinas Pariwisata Pemuda dan Olahraga. Ya, itu di dalamnya ngopeni ngurusi terkait dengan ekonomi kreatif. Jadi hari ini bukan hanya tadi sumber daya alam yang kita gali habis-habisan, tapi termasuk juga bagaimana mendesain, mengelola sumber daya manusia di dalam konteks ekonomi kreatif. Nah, ini yang terus akan kita pacu sebagai sebuah
sarana infrastruktur pertumbuhan ekonomi, salah satu variabel pertumbuhan ekonomi ke depan. Nah kan ini cara membangkitkan lagi ini kan kemarin setelah pandemi 2 tahun ini loh Pak lo lah kayak saya ini tuh nggak jualan 2 bulan loh lah tak jual PT lah itu maksudnya biar PT tanggane Pak PT itu dulu Mbak. Cara mengembangkannya itu gimana Pak? Oke, ya memang adanya krisis pandemi COVID selama 2 tahun ini saya kira bukan cuman di skala lokal ya Kabupaten Purworejo, tapi ini juga dia di global. Dunia itu kena dampaknya dan salah satu sektor yang terdampak secara langsung ini ekonomi real kan, ekonominya real sih. Bakul pitik mau Mbak. Nah, ya itu ekonomi real. Bakul tempe juga tadi. Sangat tersinggung tuh. Ya, kenapa Pak? Enggak, artinya dia terkena. Kenapa kok Pak untuk tersinggung? Tersinggung. Bakul pitik juga sama nanti satu frekuensi. Oh gitu Pak. WA-ne kok Tapi ampun sering cedak nggih Pak. Ngapunten. Ndak dadi anak beda. PTE kan biar berbeda. Nanti kan saya bertelur. PTE. Nah, saya itu orang yang sangat meyakini bahwa Indonesia ini kena krisis itu bukan baru pertama. Kita pernah punya krisis namanya moneter 98. Kita pernah punya krisis perbankan yang waktu itu ada 2009-2010 itu salah satu case yang muncul adalah isu Bank Senturi. 2 kali kita kena krisis. Belum lagi krisis keuangan global tahun 2016-17. Nah, hari ini kita kena juga sektor fundamental ekonomi real di masyarakat, salah satunya pelaku UMKM ya, sektor industri kecil, terus kemudian jasa dan lain sebagainya yang menggerakkan ekonomi kerakyatan itu dia terkena. Ini saya yakin dia masih bisa bertahan. Saya yakin betul ini masih bisa bertahan karena selama sejarah kalau kata Bung Karno itu kan jas merah. Sektor ekonomi kerakyatan ini kena hantaman krisis bukan hanya sekali. Jadi pandemi Covid yang selama 2 tahun ini menghantam kita. Pertama modalnya apa sih? Optimisme dulu untuk bangkit. Ada semangat, ada semacam keyakinan gitu. Kita kan nggak mungkin ya, kita bisa lah bantu rakyat, kamu kayak kita kasih gerobak, bantu permodalan, bantu akses pemasaran, packagingnya harus bagus. Tapi kalau saudara nggak punya semangat, nggak punya fighting spirit, ya bangel gitu. Isi sanda? Enggak. Terus rada mulai kesini rada kurang frekuensinya. Ya. Jadi kalau modal atau aset utama seorang pengusaha itu adalah semangat. Dia harus tetap eksis, dia harus tetap dihantam badai ini kan nggak cuma 1-2 orang yang kena kan, semua kena. Nah, siapa yang mampu bertahan adalah mereka yang mampu beradaptasi dengan kondisi zaman. Dan hari ini tentu selain pemerintah berkewajiban untuk memberikan fasilitasi bantuan dan lain sebagainya, maka pelaku usaha ini tetap harus mempertahankan semangatnya, inovasinya. Ya oke, nggak bisa buka lapak misalnya, go online, pakai website. Tawarkan, jadi di grup WA-nya itu misalnya grup WA, semua orang kan sekarang punya grup WA, ada grup WA RT. Aplikasi hijau itu, yang online hijau itu banyak itu. Ayo nggak sesuai spek berarti bisa kembali. Oh ya itu podo. Wah, nggak paham. Kita lanjut ke rada angel lagi. Grup WA yang kecil-kecil yang sederhana, ada dia Facebook, ada Instagram, mungkin ada Twitter yang dia tagline pakai hashtag dan lain sebagainya. Ini yang kemudian harus mampu di-create oleh pengusaha-pengusaha kecil. Jadi ketika bicara promosi online, pasar online, itu nggak melulu hanya soal sektor-sektor yang mohon maaf ya, sektor konsumtif, fashion misalnya, musik. Tapi bisa jadi juga sektor UMKM ya, makanan-makanan ringan. Ini bisa diambil jadi pasang di lapak online 24 jam, bukan hanya Purworejo. Indonesia bahkan dunia bisa pantau dia. Oh, kalau dari Pak Untung. Nah ini. Kalau dari Pak Untung, selaku pelaku usaha dan juga penyedia layanan bagi masyarakat gitu. Itu dampak 2 tahun bagi ekonomi kreatif masyarakat Purworejo itu seperti apa, dan kalau tips dari Bapak itu apa, Pak? Dampaknya sebetulnya ya kalau sudah kita sebenarnya nggak begitu dampak ya sebetulnya. Cuman UMKM kan kata Mas Eko tadi kan nggak berdampak walaupun pandemi Covid gitu. Nggak ada dampak sebetulnya UMKM gitu karena cuman beralih saja. Tadi udah disampaikan Mas Eko kan cuman beralih pemasarannya, beralih tadinya ke pasar yuk sekarang di online kan beralih. Itu
tadi Mas Koy bilang kreativitasnya kan bisa lewat WA, bisa apa cara Online. Nah itu kan sebetulnya UMKM itu memang tadi disebutkan banyak kreativitasnya. Ini Pak, perannya pemerintah daerah ini harus ngadepi banyak guncangan dari sektor pariwisata, ekonomi semuanya ini gimana peran pemerintah daerah? Jadi grogi tuh aku ketemu jen kalah terus kok. Ini kesek Jawab Mas Eko ini teori toh. Ya, pemerintah tentu kan. Enggak, ini kan wilayah eksekutif ya, kalau action plan-nya sih apa atau rencana aksi atau apa tindak lanjut lah kira-kira dari pandemi Covid atau krisis yang terjadi selama ini. Saya kira itu domain eksekutif, tapi bagaimana kemudian kami di DPRD kan, DPR itu punya 3 fungsi. Dia punya fungsi legislasi, membuat peraturan daerah, mengontrol peraturan bupati. Yang kedua, dia punya fungsi pengawasan, mengawasi kinerja eksekutif, mengawasi kinerja OPD, mitra-mitra kerjanya di masing-masing komisi. Yang ketiga, dia punya fungsi anggaran. Anggaran untuk mensupport program kegiatan pemerintah daerah, mensupport eksekutif. Nah, di dalam 3 fungsi ini yang kemudian hari ini kita itu selama 2 tahun itu dalam konteks anggaran itu ada istilahnya refocusing sama realokasi. Dan realokasi. Refocusing untuk apa? Refocusing untuk penanganan wabah pandemi Covid, realokasi belanja kegiatannya si dinas untuk menangani sektor kesehatan. Jadi 2 tahun itu kita total untuk kesehatan. Karena apa? Karena keselamatan rakyat adalah hukum tertinggi, itu panduannya. Jadi orang boleh bicara soal program ini program itu, tapi keselamatan rakyat itulah yang utama. Nah, selama 2 tahun ini kita fokus di penanganan Covid dan lain sebagainya, maka tahun ini kan kira-kira tahun arus balik itu, tahun reboundnya sektor pariwisata, perekonomian, UMKM dan lain sebagainya lah. Tentu kami bersama-sama dengan eksekutif, apalagi Komisi 3 kan, Komisi 3 itu berkepentingan langsung, dia berhubungan dengan namanya Dinas KUKMP, Dinas Koperasi Usaha Mikro Kecil. Maka di sini kami akan support penuh Dinas KUKMP. Hari ini bahkan Purworejo mendapatkan bantuan ya kira-kira dari pemerintah pusat senilai 6 miliar plus 4 dari APBD itu 10 miliar untuk pembangunan PLUT. Nah, PLUT ya. Singkatannya apa PLUT sih? Pembangkit listrik. Nah, yo coba digoleki ning Google dhewe. Kira-kira itu untuk sarana pengembangan ekonomi kreatif. Belum lagi hampir Mas, sebulan itu 2 kali kami keliling pembinaan UMKM. Karena apa? Kita itu ya bukan hanya memberikan support dana, terus support program kegiatan, kita juga harus mensupport mindsetnya orang-orang ini. Kita harus mindsetnya apa ya? Pola pikir lah. Paradigmanya harus dirubah. Apalagi kita menangkap peluang hari ini punya 3 proyek strategis nasional. Ada Bendung Bener, ada Badan Otorita Borobudur, ada Bandara Yogyakarta International Airport. Ya. Pesan pada masyarakat nih supaya semangat lah, supaya UMKM ya, terus pelaku sektor usaha untuk ekonomi kreatif, apalagi hari ini kelihatannya Dinas Pariwisata juga sedang menggalakkan banyak event kan. Jadi saya itu lama Mas di Jogja kuliah dulu. Kuliah apa? Kuliah. Yo karo yang jangan barang ngono kuwi tak cethake ra apa-apa to yang Kuli payah. Di Jogja itu besar, bukan pemerintah itu membuat event ke event. Jogja itu besar karena masyarakat di situ dia kreatif, inovatif membuat event. Akhirnya branding Jogja itu naik. Saya meyakini Purworejo itu banyak ya anak-anak muda, apalagi survei kita sampai 2035 2045 bukan hanya generasi milenial, tapi generasi Z-nya itu udah banyak banget. Ini kan sebuah peluang sekaligus tantangan. Nek kita bisa mengemasi anak-anak muda sing energine jeneng cah nom kan luwih strong. Luwih ini dikemas secara baik oleh pemerintah, dan anak mudanya sendiri juga memiliki handar beni tadi, memiliki rasa memiliki kepada Purworejo, maka saya meyakini kebangkitan sektor ekonomi ini nggak butuh waktu yang lama lah 5-10, tapi 1-2 tahun ekonomi kita akan bangkit, kita akan pulih, dan kita akan berdaya saing di 2020. Mantap. Kira-kira itu. Kowe urusanmu rampung sih.
Kamu serampung kok. Perkapmu rampung sik. Oh iya iki lek camping kok ya. Lha kepiye ta? Kowe mau sing ning toilet wis kok bayar ini, Mas. Dereng Wis Pak. wis diguyur urung? Wis mbok guyur urung? Urung. Apa pajakan wis dinggo? Men rada ambu-ambu. Kok dijak to, Bapak. Ayo, kowe urung bayar aku. Dereng kula bayarke pripun? Ya ayo bareng. Engko Pak Untung. Harus bayar kabeh iki. Karena undangan mantan nih. Salaman. Heeh, engko. Wis, adem sehat ya, salam buat keluarga. Siap laksanakan. Iki sing mirip aku tenan. Mirip. Coba sebelahan rian coba. Nah. Mari kita kembangkan dan bangun ekosistem ekonomi kreatif menuju Purworejo Berdaya Saing 2025. Purworejo, Boyo.